Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so tapara di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangiangata na los epistel di minggu pasia hudung Trinitatis di tanggal 17 Agustus 2025. Imahata ni Tuhata na tersurat di buku panurirang Jeremia bidutulu 4 ayat 12 rodi ayat 16 jala topik di minggu disi mengulu songon ngulu niaka naung malua. Hiduplah sebagai orang merdeka. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Alanii romusema hatani Jahoba tusi Jeremia ninnado. Songonodo hatani Jahoba debatane Israel. Nunga au mabahin sada parpadanan tu opumuna. Ujuau manugihon nasida ruar sian tanu Misir, sian bagas pangadupan songonon. Ganup papitu taoton, ikon ganup hamu paluahod dongan na marga heber, naung manggadisod dirina tuho, ikon onom taon liling na pangulahonon naho. Dungi paluonmu boti ibana sian labungmu. Hape dang ditangion opumuna au, jaladang ditarehon pinggolna. Alai nunga muba ianggo rohamuna sadarion. Jala nunga dibahek kamu nasitong di rohaku. Naung dititiko kamu haluaun ganup tudonganna. Jala naung dibahek kamu parpadanan di julukku di bagasan bagas natargoar tu guarku. Alai nunga hosing muse rohamuna. Gabe diremuni hamu guarhu jala mula dibuat kamu ganup naposona bawa dohot naposona boru-boru. Akanaung pinalua muna buti marguru turohana sida gabe marhata ikon hamu tu nasida sumuang gabe naposo muna bawa dohot parupuan muse. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan saha porseaon adong do upamani halak Batak nama dok songonon. Tugu urat ni bulu, tuguan urat ni padang. Tugu ni dok ni uhum, tuguan ni dok ni padan. Dungi upamana padua hom mandok songonon, dek kenisa bulan, tutonggina tutabona. Manang ise sio sepadan, turipurna tu magona. Jadi upamana dua on, manaringoti dihinariko ni padan. Manang jaji. Siani buima taboto akamang dohot tamuinang di halak Batak hukum itu mungkin bisa diubah-ubah sesuai kebutuhan dohot kepentingan. Alai molo namar guar padan nasu jadi ubah dui apalagi oseon diingkari rupanya. Jala dak pola pajuluhura iba madok tardok halak nahot do di padan na halak Batak. Nahok di padan na. Atik pe, dang buhay persuado tatong saya dong dui sada-sada na mga lawsi. Sedia may buhay taboto, ba tarida dui siya naka pangulahonon niya ka halak Bataki di paradaton na. Ala ni padani, gabe didok do rupani nasida sisa daulaun. Gabe didok do nasida sisa da pakilalaan. Atik pe berbeda marga. Misalna dakpola huguari marpada do marga A tu marga B imajo contohna rupani. Nasujadi masiulian. Nasujadi masih alapan boru manang na pangulihon anak sesama marga na duai. Totu molo di laosi pada ni olo do gabe di pabali inon na mga laosi i sian punguan ni margai di pasisi rupani. Jala songon nata boto ate humaci do hukum sosial sian
uhum na pinajongjong ni panggonggomi. Ima halak batak. Bahacik do, humacik do rupaniga bedi pebeli, dang dianggap ibana dipunguani, dang dianggap ibana dimargai, humacik doi, sian nahona uhum ni pamareta. Ra, dakolan dihalak batak masa da songoni. Lapatan na dakolan di suku Batak na jupang prinsip na songoni. Tupa, jupak kita doi di suku na asing. Hamwa kadongan, dang nakebetulan di baik guar ni Bibil tay pada narubido pada nai baru. Perjanjian lama dan perjanjian baru. Dang nakebetulan ni. Karena memang semua yang terjadi di dalam Alkitab itu didasarkan pada janji. Di pada nate. Pada ni debata tu bangsona, doh pada ni jolmai bangsonai tu debatana. Jadi Alkitab itu berisi janji padan. Marpada debata tu bangsona, jala marpada bangsoi tu debatana. Alani barani do hita madok, hubungan kita kepada Tuhan adalah hubungan perjanjian. Ikatan kita dengan Tuhan adalah ikatan perjanjian. Ngapi gahali hita marpadan, ngapi gahali hita marjaji tu debata. Mamuka maka tidak kon hapor siau nate. Sebelumna ditiki dibuan netue-tue hita tu gereja tardidi, marpada do netue-tue. Marhasohotan, marpada muse. Jala manang isi na manguse padan ni Jahubai, jalo on na do konsekuensina. Ido. Anggo debata datu kiai manguse padan na jolma do na olo manguse padan. Alai di do upama ni halak bata kinak kiningan manang isi si ose padan turipurna tumagona. Molo di do padan na rubi marlapatan dui padan ni debata dohok bangsona ujui maksuna hata narubi i menunjuk kepada waktu ditiki narubi inna rupani dang marlapatan ni padan naung usang gabeso marlaku be nuai daw adong do memang padan narubi i naung dipai baru di padan nai baru dohonot tama di zaman di Tuhan Yesus. Ainunga dibuat Yesus pada na ibaru tu bangsoi nang tu hita sopola mangurui nilai-nilai na jupang hita di pada na rubii. Idu asa didok ia haroroni Yesus tu portibion dada na naing mangarupakon manang manegai patik doho pada na rubii alai na pa ibaruhon dohot na pasikopod do. Ido didok. Hamo kadongan taringot tu pada ni dunuaing na jupak kita di Trupuk Jamitau. Jadi molo tataringoti nakipada digijang laos merdumu tusido nabui tajaha jala tapai hutihut marhite Trupuk Jamitaon manang epistel di minggu tanggal 10 Agustuso. Marpada do debata do bangsoi taringot tu naposo bawa do naposo buru-buru ni halak hebir na manggadi sodirina tudongan na halak heberi jala dibahin gabi hatubanna jala na ikopaluon na nasida di tahun papituhon. Jadi huroha di perhatuban ma pitu tahun alai di tahun papituhon ni ikut dipalua ima padani. Buedo nasida di pangulahon saliling onom tahun ima didok. Alai di tahun papituhon ikopaluon na dui. Tajahama selengkap na songon natar surat di ayat 8 ayat sia dot ayat 14. Molo di ayat 8 di dok sonon. Odo hatana rotu si Jeremia sia Jahuba dung di bahir raja Sedekia perjanjian tu sadok bangsoi na di Jerusalem maniktikot tu nasida haluau. Di ayat sia ikon ganup baluahon naposona bawa dohok naposona buru-buru marga hebir asa unang adong manang isi na marhatubaton donganna Jahudi manang heber. Ima didok, ima padani. Jala di ayat 14 ngatong di Trupuk tai ganup papitu tauton ikon ganup hamu palua hodongan na marga heber naung manggadi sodirina tuho ikon onom taon liling na pangulahonon na ho dungi paluom mu boti ibana siya labungmu
HP dang ditangihon opumuna au jaladang ditarehon pinggolna. Di sido persoalanna. Diosena sida pada ni. Di ayat 15 dot ayat 16 songonom madidok diturpuktai. Alai nunga muba yang gorohamuna sadarion jalanunga di bahe kamu nasitong di rohaku. Naung dititiko kamu haluaun ganup tulunganna. Jalan naung di bahe kamu perpadana dijulukku di bagasan-bagas natar guar tuguarhu. Alai nunga hosing muse rohamuna. Gabe diramuni hamu guarhu jala mula dibuat kamu ganup na posona bawa do na posona buru-buru akan naung pinna lua muna buti marguru turhana sida gabe marhata ikon hamu tu nasida semua gabe na posomuna bawa do na dohot paropua muse ima rupa ni pangusion ni bangsoi di padan naung ni udukon nasida mu barohana sida marhosing muse rohana sida molo di hati Indonesia di dok rupani berbalik pikiran mereka. Bah aka pikiran dohok rohana mubau-bai tedang dinggani. Jala mangihut tuturpu kodus dui songon na mangaramuni guarni Jahoba di dok rupani. Jadi manang isin na mangusepadan, manang ingkar janji, dus dui dohok na mangaramuni guarni debata. Jala akajol masih songoni dang meluai sian uhum si pamasaun di Jahoba tu ibana. Di ayat 20 piano tajaha uhum si pamasaun di Jahoba tu akasiu si padani. Jadi tajaha manon ayat 20 memang di pamasa Jahoba do uhum tu si ose padani. Hamu kadongan ahado nabui putih hata sia turpuki nagabe jami tadi hita. Totu na perjolo na naing dohonon na huhilala ba asa ikon gawe jolma na berprinsip mahita di ngolu taon. Gawe aka jolma na berprinsip hita saluhut. Unang munggilunggil manang meoleol rohana songon arungi. Deiru nakin na terjadi di turpuki ngadiului na sida jo. Ngaitik-tikon na sida. Alai muba muse rohana, muba muse pikiran. Memang dang dingga jol masih songoni. Nasai meoleo late nasai muba-uba. Dus songon aka pahlawan na jului ditikin na berubut kemerdekaan ni iko songoni man yan. Ala kibitula turpukon di pahobarate tu 17 Agustus Minggu 17 Agustus Minggu pasiahon dung Trinitatis topek di tanggal 10 Agustus. Dadi do nasida do sekali merdeka tetap merdeka. Mate petaho demi mempertahankan NKRI. Ima prinsip, ima tekad. Ido jolma na berprinsip. Akan na mangusepadan di pasisi doi di tiki. Bah, unak songo bidoran ate. Tatanda do bidoran. Olo di mergati-gati rupa. Hobbar tuhau inganan naido rupana rupani. Arong do jolma songo ni. Bidorat doi molonganin na berarti ngasing noni karena suarong do prinsip ni na suarong do rupa ni ahado warna pikiran na nakot mamereng tabuni kau buti mate molo nuaingon gabe moldo rajuk pang akajol mana na berprinsip ate bui sajode tumoropad dora pengikut arus. Na padua kon songon halak naung pinalua hita manang halak naung merdeka ikodoho donang hita gabe agen-agen haluau ni. Ima pesan na padua hurupani na buita putih hisiat turpukon. Gabe agen-agen haluau mahita. Unang sebalikna gabe agen-agen perbudakan. Sai olo dope maperhatu badongan na. Jala odo maksudna agen-agen haluau nido hataridan ningolu naung malua. Jadi molo tapahobar tu topik ni minggui ima jorupa ni sada poinna. Unak say tadok naung merdeka hita hape say lomo dope rohana maperhatu badongan. Say olo dope manusay dongan na. Bahala naung merdeka manang halak naung malua say mamikiri na dinggat tudungan na do dipikiri manang disakapi ibana. Mabahin na dinggan tudungan na ati. Tutuna patuluhon
di paingo debatado bangsoi marhite si Jeremia akan naung pinalua do nasida dada ala ni guguna manang ala ni habuyonna. Alai tung ala na pinalua ni debatado nasida marhite pakokopon ni debata. Ihita pe songoni dotong akan naung pinalua ni debatado hita dada ala habuyotta manang ala ni gugutta. Termasuk do bangsot taon. Ahamannya baburuncing ate maralohon aka senjata modern satiki. Alai ikut terajumi dui ba debatado debatana tahapor siai na paluahu kita sian akan namar perhatuban bangsot taon aka penjajah. Marhite na mangauhon pabahenan ni debatao di goluni bangsoi totu patarida honon nama itu akadongan na deidun waing nanidok na dibagasa turpuki akanaung pinalua do nasida batutu ikon gabe agen-agen haluau asadoho dongan nai makilalahon haluaun na pinatupani Tuhani lau songoni mahitan waing ayak kajol mana pinalua do hita songon nataro nakiningani pinalua ni Jahuba malua hita siap perhatubanan ni dosa ate. Malua hita sian gonggoman ni sibolisi. Tugas ta sonari paluahon akadongata sian akadosa nama perhatuban ibanai. Paluahon akadongan na pinarhatuban ni sibolis. Unang laus dohot tita mabahin ibana mardosa, jala unang laus dohot tita mabahin ibana sibolison. Jadi tugas ta paluahun ibana unang mardosa, jala paluahun ibana asa unang diperhatuban si polisi. Ima tugas ta, songon akanaung malua, margugu mahita, mangulahotsa. Amin, martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai, paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami parbuina denggan parbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.